Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo papagayam. Intay iba sa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 4. Dakay anaganak, di kay agsao wenno agaramid kadagiti banag a mamataod, iti panagpungtot dagiti annakyo kada kayo. Padakkalan nyo kit di ida, iti na Christian one apan nakadisiplina, kan pamagbaga. Bueno papagayam, intay danggan ti pakasaritaan amay tampok iti drama tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. James, adaman laang ibagakan ka. Anya day ta, nanang. Surwa man day ta asawam nga aglinis dito arobayan ti balay. Agkaiwara dagiti bulbulong, di pa'y makakaraid. Maawatan yu kumamot, nanang. Manong amin dagiti babasit nga anak mi nga asikasuna. Ay, saan mo nga irasunan day ta asawam? Day ta katirigat na no sadot ti tao. Nanang. Saan ang mabalay nga agsadot-sadot dagiti kabalay ko? Kagurak tinarugit kan nawarang arubayan. Ibagam day ta kenkwana. Ay, unay katirurot ko na ya. Kasangsangput mo pa'y laang agong ungot kamanain. Kasano ajak agungot, nagrugate day ta arubayan. Anya manain timbagam ka ni James. Ta binaniban ni kesam di tarwar. Imbagaklaan mo't abagbagaan na di asawa na nga agdalos mo't iti arubayan. Ay, di kalamas yan iti manugang mau. Dandanisan pa yan na makasagaysay gapu iti kinaadaw ti asikasuna. Awan bibiyang ko. Ungot ka lang nga ungay. Intun pinanawan da ka. Di tama, marik na tirigat. Pumanaw da? Apay, ada pagbayad day ti renta. Na. Dandanin to pa'y awan igatang day ti kananda. Olte mo bagas o may dapay dawatan dito'y balay. Ni, Natalia, bakit? Agsangsangit kan samat. Maturog kakit din. Bay anak lang. Itay pa'y amad-madlaw ko, nga ilamlamang mo day tarupam kanya ka. Maturog kakit din. Kuha bagat. Diyak kumakayat nga ibaga day ito'y kan ka. Wen, amukon. Kunam siguro adyak nangag dagiti imbagakan kanina nang mo di tarwar. Nangag mo? Nagpigsa tingiwat ni nanang mo. Apay kumadyak mangag. Pasensyakan akan ni nanang. Pudnugayam jay kunada. Anagrigat ti makikadwa iti katugangan. Natalia. Kaya't kunti pumanaw ditoy. Kaano na kami kadi nga ipanaw ditoy kadagiti anak ta. Nauma akon iti daytang ugali ni nanang mo. Di mon urayan nga agsinungbat kami kani nanang mo. Napunuan akon. Siyak man na ti agkaraidan ta nakababain ti agipaon. Nanang, siya kong tagkarai. Ay, saan? Siyakon. No talaga mo't lang akayat mo. Idi pa'y nga inaramid mo. Diyak ngamin nasango, nanang. Nagsasaruno ang naggurigor dagiti apo ko. So nga ro, da pumanaw kan dito'y abay ko. Diyak kayat ti masinga. Pasensya kan, nanang. Sa anak mo't asadot. Talaga lang nga awan wayak. Won, ingkan! Di naksingaan, tadapay papanak, inton madamdama. Mayat matgaya man dagiti anak mo. Sandan nga agsakit. Agtataraydan dito arubayan. Wen manang. Ay, medyo kimot tungak. Idi nagsasaruno ang naggurigor dagiti anak ko. Kanayo nak namin ang mapuyat, idi. Ay na, kasta talaga. Kasta akmet, idi ubing pay dagiti anak ko. Itata professional dan, kaslahak agbibiyagan adon niya. Imbag ka pa'y ama nang tanalpasan ti panagtutuok mo. Syakay, problema kita. No kasano apakisamahak ti ina ni James. Ay, nagrigat akadwa. Diyak maawatan ti ugali na. Ay na, kasta akmet idi. Amom, jay nanang ni manong mo. Kurang nalaag pinuhot kami. Kasta ka di, manang.
Anya ngay tinaramid mo. Inananusak Anya pa'y ngay, kat isumot ti ina di asawak. Sapay isupay tinakatangtang sit idi. Jack am mo, no makaano sak akaskan ka, manang. Ibagbagak ka ni James, asumina kami ni tipagyanan. Kabailan nyo ka din. Ay naading ko, panunutom anangin na itatirenta ti boarding house. Wano apartment. Mano ti anak yukin ni James. Day tangarod kat, manang. Manulaang matisweldo nila kay ko ijay trabaho na. Kurang pa'y no ar-arigan. Iso nga agpanunot ka na imbag. Ano samla ang di katugangam? Bakit day jayon? Dandani nagkabaw. Apay, adi mo man ang tinumar na gito'y agas, Mau. Nay, kunak man no na tumarkaw. Kaya't mo, agsubli ka man ang ijay Dr. Mau. Di ka man mo umanungay. Insaganak lang arudan. Day talag tumar ti aramidam, di mo pa'y maaramid. Kasano nga umatindog day tabiyag, Mau, no ultimo pa nagtumar ti agas, Mau, kat kasadot, Mau. Kun kat nga awan ni nanang ita dito'y balayo. Ay, amumatayin nga iso ti presidente ti asosasyon da babakit. Napanman na kimitingin Iso nga umay kayo ilutuan iti kanan nyo, tatang. Jack ngamin makaumay, no adda ni nanang, tanakaung-ungad. Ay, huwag nga rod. Jakman amon no apayakas day ti ugali ni nanang yaw. Anya ti kayat yung nga ilutok asidaan nyo, tatang? Jay man sinigang alamas. Ay, sige tatang, tagluto at. Magyaman Natalia. Kan aglinis ak inton madamdama diti balayo. Kani, permi mat nagtapo. Ay, saan mo't ngamin ang masangon ni nanang yu taglinis. Amok day tatang. Ay, kanayo nak ko mga umay dito balayo. No saan nga gungat ni nanang. Ang kasyay mo't ngamin ti ugali na, tatang. Naglaing asumaong. Asinaw tinangsukat ka. Ni Natalia, imay ita dito'y balay. Imay nakinlutuan iti si daag ken naglinis dito'y balay. Ay, uray niya pa tar aramidon da. Saan alumagantirik na kankwana? Ha! Agin gagagat. Ay, sumardeng ka man asumanaw iti kasta. Dahita nga edad mo, rumbang anaanos, ken nasingpet ka kuma iti paadam a tao. Didak man bagbagaan si kalaklakayan. Kasanaw no awanak taon. Asino nga iti makaanos ken ka. Agtala ka! Tilay bagbagam. Ah, Mapukaw ka no di mo tumaron dagiti agas, Mau. Oh, apay anasapa ka nagawid. Kalaat nga min ang nagulawak di opisina mi. Kanayon kan samot na maululaw. Napulot nga min unay ti panawan. Kan adda pa'y dagiti gundaway amarigatan ka nga umangas. Saan ka kadi amadanagan? Agpadoktor ka nga minen di pa'y lang ibagbagakan ka. Wanto. Dayta manen ti ibagam. Di mo matla aramidan. Alaki din. Ingkagluton. Tamabisin tumanan dagiti anak ta. Apay, mayatan tirik na. Wen, mayatan. Di na kadi pakadanagan. Nanang, umay kayo padigwan iti sidaan nyo ka ni tatang. Anya dayta. Native akarnit manok. Inya dubok. Amomot asaan amabalin nga agsida itinapgad ni tatag niyaw. Saan mo't kit di an naapgad da ito inlutok, nanang? Nangan kamen. Agyaman Natalia. Kainik ka na kami iti si Dan May kanina nang yaw. Saan kami pa'y anangan? Ha? Agdoble ka mangan? Ay, sige tatang, mangan kayon. Adto iti sidaan nyo. Awate mo nakatakder ka mo lataditan. Ay, agyaman balasang ka. Manang, umay ko manen ipasyar dagiti anak ko dito'y balayo. Ta saan da makaayayam ije balay. Tagungat ni nanang.
no natagarida nga agtataray. Ay kat mayat nalawa to'y paraangan a pagtaray-tarayanda. Kumusta nga di katugangam, mayatan? Isulat ta, manang. Kasla, kimaro pa ikit di ati kinaungat na. An-anusam ka di. Mabit lang, manang. Song batak pa ito'y cellphone ko. Sige. Hello? Uwan, siyak ti misis na. Anya? Sige, umaya ka dagos dito ospital. Oh, apay, asino timawag? Katrabahuan nila kay ko, manang. Intaray da kano ni James iji ospital. Anya? Isobantayan pa lang dagiti anak ko, manang. Tamapanak iji ospital. James, anak ko. Nagsapa na kami mata na pinanawan. Siyak la kuman tinatay. Magkanyak talakaya ko. Kasanungay itandag iti anak na. Sabi nagmamasit na pailan. Ayan na di asawa na. Apayawan dito ospital. Ti asasi kaswan ni Natalia. Di mon birukan. Tayo mo na pa ngay may dito ospital. Ngamdata. Ti ko namkit day. Saan amalading itan? Iti ipupusa iti asawa na. Agsardeng ka man. Apaya kastaya ti panagsasaom. Ay, ti anak ko. Awanan ni James. Nagrigat, tatang. Kasta una yung tibanog ko. Tasyak lang matimabalin ang mga sikaso iti ipupusay ni James. Mawatan ka, Natalia. Kagurgura naklatan ni nanang. Saan nan sa makit kita dagiti adu a sakripisyo para iti anak na. Kasta nalaang ni nanang yo. Iso nga itatawanan ni James. Panag ko na. Panawanan tapno pumanaw kami dito Anya? Idi awan ni James. Kaguruguran ako ni nanang, tatang. Iso nga amok. Nakarkaro itan. Taawanan ti anak yo. Nawaya kayo itan apumanaw, Natalia. Awanan ti manglapad kada kayo. Kasta nga rin ti pampanunotak, manang. Mabalin kayo nga umay agyan dito'y balay. Nalawa to'y balay apagyanan nyo. Agyaman akno kasta, manang. Wen, nasaysaya at no umay kayon dito'y. Tapno saan nakakanayon nga ung-ungtan ti katugangam. Wen nga rin, manang. Kasla maasyanak mo't kadakwada ka ni tatang. Ay katnaskan nga agpanunot ka na imbag, ading ko. Nay, ara ko pa may tiladawan ni James. Kasladyak pa'y lang amin maaklon nga awanan di anak ta. Nasken nga aklunan ta. Tadita amin ti papanan tayo. Naimbaglakit din, tada dagiti anak da ni Natalia. Uray kaskasano, adadala tamakit kitak. Naibaga kanyak ni Natalia nga umadayudan. Anya, Ipaanaw-naan dagiti apo ko taditaw. aramidon na dayta? Ay, saan na mabalin? Jack itulok. Anya nga ti maaramidam, no isuti kayat na. Uray lapdam, awan mabalain. Kasanun ngay, ni Jack ton makita dagiti apo ko. Tuwan nang runa, tasan kamit anaanos, kain naulpit ka ni Natalia. Anya,
Puro sakit tinakam ken unget, imparparik nam ken kuana, idi si bibiyag pay ni James. Isu nga urag pakasi ka ita. Ay, saan mon amalapdan ti ipapanaw da? Ay, diyak kabailan amaya dayo dagiti apo ko. Apakakit kita ak ni James lakay. No humata nagbalin ka anasaya at akatugangan ka ni Natalia, saan data ko maapanawan? Manang, agyamanag, time may nagtinulungan amang impaki kadagiti gamgamit mi. Kat, asino nga iti sabali amang tulungkan ka, no saan asya kakapsat mo? Awan ka di pa dya inarkilak a jeep amang bunag kadagiti gamit mi? Awan pa'y mat. Aywan gayam. Damagak man kan ka. Sigurado ka din iti dayto a desisyon mo. Wen manang, saan ka di nga imbagakan ka idipay si bibiyag ni James? Akayat kunti pumanaw dito ay. Panawam dagiti katugangam. Anya pa'y ngay, manang. Nakapakada ka din kadakwada. Agpakadakto, inton pumanaw kamin. Ang di ka di maasyan kadakwada. Eh, di ka man agsawi ti kasta manang. Konsensyaan nakpailaang mat. Natalia, kitaam. Tantan-awan na tadya katugangam a babae. Bye-bye, am. Naamuan nan samutan a pumanaw kayo. Imbaga siguro di katugangak a lalaki. Kasla umasidagmat dito ayanta. Diyak kaya ta kasarita. Ay na, Natalia, saan nakasta ading ko? Ingkaki di kasarita. Tapnoan niya. Kasaritam sakbay apumanaw kayo. Ta isulat tatiin na ti asawam. Iso nga ingka kasarita. Sige, manang. Say-saya atam ti makisarita iti katugangam, ha? Natalia, balasang ko. Nanang, pumanaw kamin. Nay, apay ngay. Nalawa mo to'y balay apagyanan nyo kadagiti apukok. Kanawan mo timang papapanaw kada kayo dito'y. Amok matkat akagurguradak, nanang. Idi pailaan nariknak dayta. Pakawanan na ko man, Natalia. Pangaasim, di mo ko maiyadayo dagiti apukok. Ta isudalaangan ti pakalaglagi pa ka ni James. Dito'y kayon nga agyan nga agina. Nakaululi mo kan ato'y balay no pumanaw kayo. Amok nga ado dagiti bindot ko kan ka. Isa pakawanan na kuma. Agbalbaliw ako, Natalia. Nanang? Nakita ka, kadwam ni manang mo. Wen, imay nagtinulungan. Kayat ko kumakasarita. Kan kayat ko amaam mo. Ay, dagiti naganak yung ay, kumustadan. Mapantayo kumaamot idapasyaran iti sigod abalayo. Nabayagan nga ibagbagaday ta kanyak ni tatang mo. Kasta ka di? Uwan, kayat ko nga agbalinak mo't anasingad kadagiti kakabagyam. Saan ka di aday tatirumbang am apasamak, anak ko? Wen, nanang. Sige, mapantayon to pasyarin ida. Rumbang ti panagpipinatag kan respeto iti tunggal pamilya. Tapno maliklikan ti saan a panagkikinnaawatan. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok dito'y drama tayo, Dalan, kinapudno ken bihag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects
Joper Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 8 kan 9. Tagabo ka man wano si waya-waya, masiguradom agunggunaan to ti apo ti tunggal tao, iti nainbag nga aramid na. Da kayo nga apo, kastamat kumati umno apan nakilangan nyo kadagiti tagabuyo. Isardeng nyo abutbot ngan ida. Laglagipin nyo, ada kayo, kan dagiti tagabuyo, agpapada kayong agserserbi, iti maymaysa nga apo sa dilangit, nga awan ti idomdoma na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno kendiang. Anyat kunam dibi na anak ko. Agabrod da Gerson ken Albert. Wan ka no, nanang. Kasano nga rudan dayta? Asino ti agtrabaho iti pigir ken poultry farm? Awanan Naskan nga kita tayon iti sa bali. Ay, hanyamat ti kasta. Kaano a pumanaw da aya? Inton bigatan ti maudi pa nagtrabaho da, nanang. Apay nga italaan nga ibagadakin ka. Dayta nga ron ti pakarurudak, nanang. Nalaka nga raw ti agsapul iti kasukat da. Ay, agarami dakmanan ay ti karatula, tapno makita dagiti aglabas, bareng adda interesado. Siguraduan laang dagita tawa matuloy ti panagabroad da. Taawan namnamaan da at trabaho asublian da, no bilang mantasan da makapasa. Ti poultry ken pigiri la kaditi asikasok, madam? Wan, ngamkas makita mat, nalawa. No adam amom, ibagam nga agaplay mat ditoy, tapno ada kadwam. Uray may salaeng. Siya kunti makamo iti amin, madam. Kumamit ke tay musto kumatiswil daw. Anya? Dayo kami ngamin iti daytoy a lugar, ma'am. Kasapulan mi ti kwarta. Isumat lang ang gayam nga itakala makita. Ay, wan gayam, stay in ka. Agnaed ka itinagnaedan da Gerson kan Albert idi. Numanugot kayaw. Mabalin ka ding agnaed kami dito iti asawa ken putot ko, madam. Tapno saan kami ang magastusan iti abang? Ay, dayta ti saan ang mabalin. Si kalaang ti agnaed ditoy, ta si kalaang mati trabahador mi. Di ka madanagan, taaddamat day off mo. Ada nabiro ka kapag trabaho, bakit? Kat, apay nga da kasta ti itsuram. Kaslasan ka mat anaragsak. Istiin kami mo ngamin. Okay lang mat no istein lakay. Uwan ang syakla ka no ti agnaed. Sana mabalin nga itugot kayo iti anak ta. Okay lang lakay. Sigakit di mat. Tinapatag ada pagtrabahuam. Di na kang pakadanagan iti anak ta. Sigurado ka, ha? Wan, adamat siguro day off mo. Ada oras mo nga agawid ditoy. Ay, wan gayam. Kinasarita nak ti landlady. No kayat ko, siyak kano ti tangdanan na nga agdalos iti transient house da. Imanugot nga itugot mo ti anak ta? Wan lakay. Ay, nasayat mo kusta bakit? Barang makaurnong ta. Si kagayam ti ibagbaga ni Madam Divina adayaw. Siyak nga rod na. Marcelo tinagan ko. Kat, ada kaduam nga agtrabaho iti piggery kan poultry farm. Aramidak ti amin, ha? Barang dakil mo titad da madam asweldo. Ay narigat ti trabaho dito, oy. O da tayo. Ngawan pagpilyan na. Uray narigat. Anusan tayo. Ay, sa bagay ba't kit di Uray siyak. Nabayagan aditoy ti pagtrab-trabahwak. Kat uray na unget da Madam Gladys ken Madam Divina. Agan ano sa ka. Irene! Awan mo pagpilyak. Ay, Irene! ni Madam Gladys da jay. Uwan nga Ang raw. mga no da iparamin lakin kanana. Umay ka man, pay! Ay, sige panawan ka pa dito, oy.
Ituloy tantun ti agsarita no saan ta abise. Sige, nana. Darasan nyo. Tama nga no, agungot ni madam. Asino tinangyabagakan ka mabalin mo ti makisarita iti dayja, Marcelo? Ay, madam. Imbes nga trabaho ka. Nalpasan ti araramidak, madam. Nakadalusak pa yun Maminsan pa'y nga umasidag ka iti dayja tao ta makitam. Dakas ayati makiistorya ken kwa na, madam. Amom ti makagapo, no apay ada kami ti mangimat-maton iti daytoy a farm. No maamuan na ti maipapan iti day tabanag, amuklatan asi ka tinangidanon ken kwa na. Anya, ket no mapasamak dayta. Sa anak nga agtuado ang mangikat ken kay ti trabahom. Ay, saan kumamot akas ta, madam? No kasta nga rod. No di mo kayat ti maikat. Aramidam ti imbagakken ka. Jak kayat ti babaunan asulpang. Kaano ti day off ko, madam? Day off? Talulawas na nagtrabaho ak dito Madam Divina. Once a month lang ti day off mo. Anya? Ada reklamo? Ano kasta, inton katapusan pa'y gayam ti day off ko, madam? One, no anya ti imbagak, iso ti matungpal. No ipilit mo ti kayat mo, makaamu ka. Amang ano day tapay ti pakaikatam iti trabaho. Ay, uray klata ti day off ko, ma'am. Mga asyo tadi ikatan iti trabaho. Tada ito lang tinamnamak, madam. No di mo kayat ti maikat, aramidam ti kayat mi kaninanang. Agtungpal ka iti kayat mi, tada kami ti boss. Da kami ti mangpaspasweldo kan ka. Nalawag? Uwan, ma'am. Anya ti ibagam? Ma'am, imawag di bakit ka? Kat, anya ko man imawag kan ka. Agurigor kano ti anak mi, madam. Anya? No mabalin kat ala ko matisweldo para itaabulan. Ken palubusan da kagawid. Nakasaritak ni Nana Eren ket iso kanupay ti mga ramid iti trabaho. Nag-day off ka mat, idi na palabas alawas. Masakit ti anak ko, ma'am. Kasapulan dak ijay. Saan na mabalin? Adamot ni bakat mo? Imposible mat, adi nakabailan nga asikaswan ti anak yo. Ituloy mo ket ditag trabaho. Saan aday ta aggawid ti ibagbagam? Nay, alaem day ti akwarta, Marcelo. Nana, Sukatam to laang no agsweldo ka. Nangagko ti imbagam ka ni Madam Divina itay. agyaman naklaunay, nana. No di nakapalubusan, aglibas ka laangan inton malam. Istrikto nga main da Madam Gladys kan Madam Divina. Saan akas ka ni Sir Rudolph ang nakasingsingpat? Sir Rodolph? Wan, ti kabsat ni Madam Gladys. Iso ti akin ko kwa iti da iti a farm. Kanday tadakkel a balay. Jakla mo no intad nan iti kabsat na. Ta iso da batan ti boss. No kasta, saan gayam akukuha da Madam Divina ti farm kandakil abalay? Wan, saan da ako kwa? Kukwa ni Sir Rudolph, nagiti makitkitam. Ti isaan tayo nga amaw, kat no intad ni Sir Rudolph daytan iti kabsat na. Ijay abroad nga minag ti pagnanaed ang dakat. Kasta gayam, nana. Adayo adasingsingpot day jay, man nakaawat pay. Sayang nga road. No iso dati mangimatmaton pay laang iti farm, awan ko mati pagparikutan ta. Gimata nga kung iti agas ti anak ta. Kaya dumapay amasapsapol tayo diti bakit. Apay nga itakalangan, nag-aawid lakay. Istrikto ni Madam Divina. Di na pinalubusan nga gawid. Anya, Iso naglibas ako na. sigurado nga ang tan nakaday jay. Sana balay. Para kada kayo iti anak ta tinaramid ko. Ay, kumusta gaya man ti gurigor na? Isulat talakay. Agluto ka iti sinigang tamahan tayo. Kalpasan na. Pag tumaram iti agas ti anak ta. Wan lakay. Pasensyakan. Itaklaan nakaawid. Maawatan ka lakay. Anya kay nga rod, kat istrikto mat ti boss mo. Sa dino ti ayan ni Marcelo? Awan iti kulungan ti baboy, nanak. Awan mat ijay. Ni mat ay rin ti agdaldalos.
Anya? Sinaludsod ko ka ni Irene. Ngam di na kanumatam mo. Ay, ama nga no naglibas ti loko. Agsaga na day jay at tao. Kinasaritak lang nga ruden. Impilit na pailaan ti kayat na. Ikam iti pagnakman na. Saan ang mabalin ti kastangar aramiden na. Ay, talaga nanang. Saan laang ama kang agkanyak? Kisayak pa iti sweldo na. Marmarwam day jay at tao. Apay nga itaka lang ang nagsubli? Pasensya kayon, madam. Sino tinang ibagakan ka nga aglibas ka, ha? Napilitan ata, madanaganak mo't una iti aginak, madam. Para gurigur lang, aglibas kan? Di mo namnamaan, kumpleto ti maawat mo asweldom itabulan. Nih, saan ko nga madakas ta, madam? Takasapulan mi ti kwarta. Siyak ti boss ditoy. Iso ano anya ti kayat ko, iso ti masurot. Basol mo matlaang Sino nga min tinang ibagakan ka nga aglibas ka? Si Mangpet Matgaya man, ti loko. Kasangsangpot na laang, nanang. Nagturad kamatan nga aglibas, si ka Marcelo. Ah, Nalipatam samat, ada kami ti mangpaspasweldo kan ka. Uno, kayat mo ti maikat iti trabahom. saan mo na, ma'am? Pakawanandak ko, ma. Bidot ko day jay. Daytoy lang ti sweldom lakay. Uwan bakit? Kinisayan ngamin da, madam. Anya? Apay kanungay? Naglibasak ngamin ka, no? Kasano kumasaan ka nga aglibas? Kat di na kamot palubusan, uray agpakaada ka. Bayamon bakit? Tinapatag kat adalat ta inted na. Sana mabalin nga agreklamo, Tama nga no ikatendak. Nadala ko masabali ang mabalin mo apag-applyan dita. Awan nga rod. Saan mo't ang mabalin nga agtambayak? Tano ka sa teramidag agbisin tayo. Talaga mabuisit akon kan ka, Marcelo. Apay, ma'am? Di mo timbagakan ka nga un-una adalusan ti kulungan dagiti baboy? Uwan ang... Agrason ka manan? Kastala ka na yun ng ter-aramidam. Kaya't mo sa talaga ti maikat iti trabahom. Di kay agungot, ma'am. Dalusak ti kulungan ti baboy, itamot laang. Sana siya ti pagpumpong tutam, Bigbig at takasta ka. Adag busbusina. Sino nga taday ta? Di mo matimpakpakam mo nga agawid kagayam ita, Rudolph adik ko. Saan mo tamasa pula maamuan nyo manang agawidak dito'y no kaano akayat ko. Di kayat ko asawan. Tapno, nagluto kami kumay, tinaimas ama pagsasangwan tayo. Uwan nga rod, Uncle. Sana kasapulan dayta. Manya tiyadda, isutilo toyo. Sige, agluto ak iti paboritom nga adobo, ading ko. Diyak makita, da Gerson kan Albert. Uwan ata saan nga isuda ti agtrabaho iti farm, Uncle. Pimanaw dagayam. Nagabrod da kabsat. Isumot lagayam, Gusto mo't gidi, tabarang makaurnong da iti dakdakkel asweldo ijay. Nanang, kasarsarita ni Uncle da Marcelo kan Nana Irene. Uwan nga rod, abang ano agipulong dakit di. Anya timbaga ni Uncle kada kayo ay Saan nga agsubli di abroad? Awan pa'y naibaga na, anak. No saan nga agsubli di abroad? Kasanuta ngayon. Kitam, kasla seryoso ti pagsarsaritaan da. Uwan nga rod, nanang. Makapadanag mat. Anya nga tano ba si dagtakadakwada? Ayabam ni uncle mo, ibagam nga agkape tayo. Amang ano anya pa'y ti may bagada kita at tao kan kwada. Gusto lagayam ti desisyon ko nga agnaad manan dito Pilipinas. No kasta, saan kan nga agsubli jay abroad, ading ko? Kailiw ko ti farm isong nagawid ak. 5 taon mo laang ijay. Awan mo't nga rod pakakumikumak ijay. No kasta, awan nga rodan plano yung agsubli ijay, Uncle. Makitan to Hanggang mapayakas ta ti reaksyon yung agina.
Puno ka di tinadamag ko. Naglablabos kayo. Ay, ne, saan mat, ading ko? Gusto launa iti desisyon ko ang agawid ditoy. Da kayo nga rudan ti mangimaton iti negosyo yo, Uncle? Wen, katag trabaho kayo manan, planok apalawaan ti poultry farm ken piggery. Di kayat mo asawan. Ang amda kayo ano diyo kayat agtrabaho ditoy. Nawaya kayo agsapol iti sabali a pagtrabahuan nyo. Ay na, naibaglaang ang tanagsubli ni Sir Rudolph. Dito yan nga agnaid na. Wen, iso timbaga na kanyak. Uray ni Madam Anastasia, agawid ka no ditoy. Madam Anastasia? Ti asawa na awan pagdanagam, tanasing pod dagita nga agasawa. Kunak man no da balay da abroad. Adang kailiw da siguro mo't atibiyag da dito'y Pilipinas. Da Madam Divina ken Madam Gladys ngay. Ha, agsublida mo't na iti sigod at trabaho da. Adada ita iti kulungan ti baboy. Iso da ti imbaon ni Sir nga agdalaws. Anya? Wen, tapno saan mo kano abukbukudan ti trabaho dito. Anya lakit din ti kastoy a mapaspasamak. Henjak maanusan ti kastoy nanang. Agsublita manan iti sigod at trabaho ta. Ay, awanan maramidan ta. Nagsublimat nga min yangkel mo. Ken uray ni Antem, agawid kanumat. Apay nga min anagawid da pay lang dito eh. Kunak man na pintas ti biyag da iti abroad. Jack man mo kadakwada. Awanan, saanan ada tatibos ditoy. Kanyamot na nanang. Apay nga min adi kay mo't naggaggagat idi balasang kayo. Tapno bak nang tayo kumamot ita. Saan man akumkumpurmiti ibagbagam si ka Divina? Ituloy takit din ti agdalos, tapno malpasan. Aganos ta. Ngamin, awan dadu ba apapananta? Agbiag ka iti kinapudno ken kinaimbag, tagabo ka man wenno amo. Aramidem dagiti banag a makaayayo iti imatang ti Dios. Ta ti Dios, isu ti mangted iti hostisya ken gunggona iti tunggal maysa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Juan Kapitulo 15, versikulo 12 kan 13. Daytoy tibilin ko, agiinnayat kayo akas panagayat ko kada kayo. Tikatan-okan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isot panangipaay na itibiyag na para kadagiti gagayom na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. O anya, mayat kayo iti singasing ko nga agnegosyo tayo. No siya, kayat ko Approve para kanya. Ngam anya nga negosyo ti Sirken tayo. Beauty parlor, iso ti mayat kita ang negosyo. Sa bagay, nabayag ija Manila ni Juliet. Amuna no kasano ti mangi-manage iti beauty parlor. True, ado ti kapadasak iti kas na negosyo. Kaano tayo ngay nga rod amabalin arugyan? Adda nakitak amabalin tayong abangan iti sentro. Asidag iti palengke, ken shopping center. Iso asigurado nga ado ti umaya customer. Mayat ano kas na? Ipakitam to man nga rod kada kami no sa dino data. No kayat yo, mapantayo itan. Anya ti makunam? Mare, O sige, mapantayo Saan tayo asayangan dahito agundaway?
Agsososyo tayon iti negosyo ko, kumare. Agpapada tayo abumaknang. Dan, adakon. Anda kamot gaya man. Adda good news ko kan ka. Isumat lagayam ang nakaragragsak ka. Anya ngay dito a good news. Agsosyo kami iti negosyo kada kumarek nga Eva, kastamot na ni Juliet. Agsosyo kunam? Wan, katamom na anya tinapanunot mi ang negosyo? Beauty parlor. Sigurado ka kadi, akayat mo asar kan dito a negosyo. Naplano min analaing. Isungarod anarabyana ka nagawid, tanagplan-plano kami. Kastoy ti mapasama. Ni Juliet ti mangi-manage. Kasta kadi. Makitam kumaita ni Juliet. Nakapinpintas. Nabayag namin iti Manila. Tanag-training no kasano nga agipataray iti beauty parlor. No iso ti mangi-manage. Anya ngay nga rod matipasatyo. Pagbibingayan mi aji kwarta apang rugyan mi. Saan a basta-basta beauty parlor nga min di plano mi. Anya nga rod ngay. Mabalin ka nga ag-relax. Ada spa. Ada basit a kantin. Tapno saanan a rumor dagiti customer. Ijaydan nga agmerienda, kabayatan nga agpampa-beauty da. O, saan ka di ang nagmayat, Dad? Oh, kukumarek ang napipintas. Anya ti makunayo iti malmalpasan a parlor tayo. Oh, ha? Wow! Nagmayatan ti impaaramid mo, Marie Juliet? Sosyal na talaga. Pintor lang ang tikurang. Da kayong tagpili no anya ti kayat yung nga ipintur tayo. Tapno super duper classic day ti parlor tayo. Sika, Marie Ems, ano ti kayat mo? Anya nga tayo ti maibagay a kolor? Di ko mauso ita kolor, tapno maawis dagiti customers. Oh, saya atin yung mat at yung trabaho. Ay na, Jack kayat day tapan na kailan sa tikayo dita. Ay, sukatam nga raw, ma'am! Wan, sukatan nyo. Ay, na. Jack kayat isinsinan at trabaho, ah. Ay, nag-stricto ni Marie Juliet, anya. Mayat a manager ti kasta. Kita mo, talaga apulido ti trabaho da. Ay na, pasensya kayon kukumare. Kasapulan abantayan dagiti trabahador. Sabali ka talaga, Marie Juliet. Siyempre, amok gayam ti mangi-manage iti negosyo. Italag mi nga rodon kan ka ti panang hire ka dagiti kadwam dito'y parlor. Leave it to me. Pilyak dagiti expert beautician. Robert, ada nang nagkuapatalastas iti radyo. Baro a beauty parlor kano diti lugar tayo. Kat nangagkutinagan ni misis mo. Maysa kadagiti akin kuha. Wen, kasosyo ni misis ko. Mapan kayo kidian opening na. Adda discount yo. Kasta ka di? Kaslain ton Sabado ti opening na. Wen, inranada a Sabado. Tapno adu ti tao amapan. Siyempre, awan ti klase kan opisina. Negosyante gayam ita ni misis mo Sabali at talaga itan ti aglive-level up Adda kasosyo ni misis ko. Taluda amin. Inaktuman padasan. Nabayag ngaminan asa anak ang nagpa-beauty parlor. Barang ada discount ko no mapanak. Adda ibaga ka ni misis ko. Nga amin nga office mates ko amapan. Ikan na iti discount. Ay, nagmayatin no kasta. Thank you, Robert. Ay na, nagano ti customer iti opening tayo, Mare. Huwan nga rod. Awan pa yan pagtugawan dagiti daduma. Kunakun ka. Talaga nga ag-click dahi do ang negosyo. Kita ang dagiti agbayad. Dahil naktumulong ang mga sikaso ka dagiti daduma a customer. O sige, Marie Ems. Bongga! Tinegosyo tayo kukumare. First day, jackpot adagos. Nakastoy nga inal daw, ay
Sigurado abumak nang tayo adagos. Kat bilangan tayon numano amin dagiti nakolekta tayo itangal daw. Ni Madam Kahera timang bilang. Take it away, Mari Eva. Okay. Agbilang tayo iti kwarta. Inikam kadimot lang iti discount dagiti office mates ko anapan ije parlor mo. When kung nakaroon nga agsublidan to, ta kontento da itin paaramid da. Kat nuuray dala nag-absent. Ha? Talaga? Well, ni Bernadette, nabigbig mo. Isu jay kashirsan ka di? Jay kulot ti buok na? Well, jay office mates ko. Limada nga min nga imay nga office mates mo. Ay, sigurado. Isunto man ang ti agmalmalam nga istoryaan da inton bigat iji opisina. Sige lakay, agayab ka pa'y kadagiti gagayam mo. Tapno umadu pa'y dagiti customers mi. Oh, kumare, mayat-mat lang kagbalin a Kahera. Ay na, nagmayat mare. Ay, ma-enjoy ko launay daytoy at trabaho. Pagsweldo nga roden dagiti beautician tayo. Wan gayam anya. Una, tapno maala tayo matan dagiti bingay tayo. Wan, di kay madanagan. Tapasat ti trabaho dayta. Kasta kat ti kayat ko kan ka, kumare. Amom Robert, nagado ti umapapal iti buok ko. Damdamaganda no sa dino ti nagpaparlorak. Kat, anya nga itimbagam. Siyempre, imbaga nga iti parlor ni bakot mo. Kasta tulungan nak amang i-promote. Apay kit din asaan, kat pudnomot amaya ti agpapintas iti parlor ni misis mo. Agyaman nak no kaya ti wijay. Manuda ko naman nagsosyo ijay? Taludang agagayam. Mayat man, tagkikinaawatan dang agagayam. Sapay kumaa, tagnanayon akasta. Saan ngamin akas karina, ti-inyinvest na iti kasta negosyo. Ay na, saan ka amadanagan? Tamasulit na dayjay. Ang mga numadoble pa'y. Ngamin, nagado ti customer da. Hello, kumare. Kumare, busy ka di itangal daw. Apay aya, Umay ka kumaadagos dito'y parlor. Adanas ka nga ibagakan ka. di mo pala ibaga ita. Saan ang mabalin a basta pagtungtungan ta dito'y cellphone? Kasapulan a personal nga ibagang. Sika talaga. O anya, makaumay ka di? Wan, sige. Urayak lang nila kay ko, tadala ang biit na panan na. Umay ka adagos ha? Urayan ka? Wan, di kagdanag. Absent samad di kahera tayo. Agtugaw ka, taday ta ti pagsaritaan ta. Nagseryoso ka mo tan. Siyempre, seryoso day ti a pagsaritaan ta. Ay na, kadla at nagnerbyos iti dayta. Jay kumare ta a Kahera. Apay, Among ka din no apay nga absent ita. mga ang damot na patod na inaramid na. Napan nag-shopping. Amom, nagdadakkel ka nagpupuskulan dagiti alahas na. Anya ti kayat mo asawan? Bumasbasitin ti sapul day to'y parlor. Di mo ka di madlaw day ta. Anya? Ay, mapukpukawan ti panagtalag ko kini Eva. Ay na, di ka man agsasao iti kasta. Ay napod no day tamare. Tunggal umay agkahera. Mano aribo ti bulbul sana. Ha? Maperdin at negosyo tayo no kasta. Maperper din. Iso anas ken nga agaksyon tan adagos. Anya nga ti aramidan ta. Ikatentan day di a babae. Ngam, aggagayam tayo. Lipaten tayon ti panaggagayem tayo. Maperdi no maperdi. Narigat ti kasta pa ng lokloko na itipada na at tao. Bakit? Kumusta nga ije parloryo? Ne, anya ti kayat asawon det apa nagsinaay mo? Agsakitan ti ulo ka mang pampanunot. Mamati ka kadi at taktakawan ni kumarik na Eva di parlor. Anya? Ne, saan ka di nga iso ti kahera? Uwan nga rod,
bumasbasitan ti sapol di parlor. Kat naobserbaran ni Juliet, akanayon abaro dagiti gamit ni Eva. Kompleto pa iti nagpupuskol nga alahas. Saan anasaya dahit ang mapaspasamak no kasta? Apay ngay akastimot ng ti mapaspasamak iti negosyo mi nga gagayam. Sapay nagmayat ti rubwat mi. Agpanunot ka, bakit? Saan mo abaybayan ang mapukaw jay kwartang ay invest mo? Ayan, day Juliet. Juliet! Umay ka man dito ay! Addaak ditoy. Ket nasaya at mat kasi mangpatkan. Anya dyan nakadanon kanyak nga ibagbagam, ha? Hoy, ibagakkan ka. Uray 5, awan tinakaw ko dito'y parlor. Ha? Di ka la nagbain anang ibaga iti kasta? Ket kompleto kan iti agkakangina nga alahas ken gamgamit? Agpoodit tayo tapno nalawag ti amin. Sige, aramiden nyo dayta. Abay, ti kunayo, mabuti nga. Jakla kuman nakisosyo kan ka. Nakarkaro ti babawik ang nakisosyo kan ka. Idarum ka. Idarum ka, gapo ka dagit imbagbagam kontra kanyak. Dinadaol mo ti kinataok. Sige, agdarum ka lang. Sa anak ang mabutang. Sanguan ka, ijay korte. Sana ka nag-duty ita, Mary Ems. Kasanon nga dinegosyo tayo nga gagayam. Agdarumak. Idarum ko dayjay a Juliet. Anya? Agdarom ka? Diyak kayat dagit imbagbagana. Anya ti panagkunana kanyak. Agtatakaw. Mabalin ka di pagtutungtungan tayo laangan da ito'y abanag. Panagkunak. Saanen amaala iti saritaan. Awan ti papanan na. No di agdin na rum kami. Apay mo't nan anagbanag akastoy. Sumina akon kada kayo. Siga, no kayat mula ta sumurot ka ni Juliet. Ngamsyak, nakapagdesisyon akon. Sumina akon. Kat ala ag ti kwarta nga in-invest ko dito eh. Anya? Seryoso ka kadi iti day tangay bagam? Wan, Mari, seryoso ak. Kat talaga nga aramidak. Robert, adaman damagak. Anya dahi ta? Napanak iji parlor ni bakat mo. Agbay may salaang mat a beautician ijay. Iso amin nanti agpukis kan agmanicure. Diyak maoray, iso an napanak kun iti sabali a parlor. Kasta ka dahi? Nagmayat mat idirugi. Apay, nalugi ka din? Saan mo titipanag ko na ka? Mas daawak ata awanan dagiti ado agamit da. Bimasit mat. Damagak tuman kan ni bagat ko. Mayat na agsubli dya sigod nga ado ti gamit da. Aircon, kasjay. Kan ado pa'y ti beautician da. Bayam, taibagak dahi ta kan ni bagat ko. Among bagat. Mabainak, idinagdamag ti katrabahwak. Noan niya kanun ti mapaspasamak iti parloryo. May saka nung aminan ti beautician. Nilaangan Juliet, iso ti kahera, iso pa'y ti agtrabaho. Talaga ka di apimanaw ni Eva. Wan, inala na amin na kwartana. Katidakas na, inala na pa'y dagiti daduma agamit mi. Ay, unay matdaytan. Naggulo itan ti sitwasyon. Nukas tamot laeng. Sumina ka maten. Alam mo di kwartang in-invest mo. Awanan tinabati a kwarta. Anya? Panagkunak, marigatanen ang makabangon pa'y dayjay a parlor. Ay, unay matan ti kasta. Ay, nagsakit matan adanggan. Napukaw jay negosyo yo. Namimpinsan pa'y anaperdi ti panaggagayem yo. No addakan ka ti Diyos, addamat nga rod ti makuna nga ayat di tapusom. Nga iso ti pagtaudan ti amin a kinasayaat. Kat agbalin ka anapudno, kan napakumbaba agayam. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin parang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Matthew Kapitulo 5, versikulo 7. Nagasat dagiti manang nga asi, takaasyan to ida ti Diyos. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Manang Erika, sumardeng tamampay biit. Apay ka di, Jim. Mangmangag mo ka di, Dayjay. Oh, Winngag pa iso. Bakit mo't ngagsangsangit? kasi manang. Anya nga tano mapantakitaan. Amangan mo't no anya ti mapaspasamak kan kuana. Wingarod. Ay, tinasayaat. Agawid ta. Taibati tapay tibagta. Satan to sublihan. Kan mga latamutan iti makan. Amangan numabisin mo't. Naimbag amalam yo, nanang, tatang. Naimbag ang malamyo, nanang, tatang. Kastamot kada kayo, anak ko. Kastamat, anak ko. Ala, sumra kayo Saan adita ruangan ti pagyanan nyo? Kung amin tatang, umay mila ibati ti bagme, rumor kami matlaeng. Nanang, tatang. Kan, adda ka di makan? Mangala kami kuma. Ni, sa dino ti papanan nyo? Kan apay nga agitugot kayo iti makan. Wen nga agpaiso. Apay ka di. Basta, nanang, tatang. Ibagamin to inton agsubli kami. Ala, Jim, darasam. Mangisagana kan iti taraon. Amangan mo't numabisinan ni Lola. Kaasimat. Un manang, urayin dak lang arudan ditoy, tamang isagana ak. Kumusta nga tandalola kan mama? Makatawan ko dito'y abroad. Ngamukas lang nabiit pa ilaang dahil di pa nang ibati kadakwada. Nasapan tumot ngamin na pumimusay dahil di pa pa. Iso adi naman lang nasaksyan ti panagturpos ko iti panagadal ko. Ay, kuma. Naragsak kami pa ita. Saan tada kurang. Dakkal ngagpay so timatmat gadak ditoy. Ngam saan nga umdas dagita. Lepas sa kuntuyar aramidak. Tapno makaawidak amasapa iti pagdagdagusak. Kastagayam. Saan ngamin amadlaw nga dagayam agnanad iti tadji abalay. Takaslamot ngamin nabaybayan. Kan medyo nagtatayag dagiti root iti aglawlaw na. Ay, wen nga rod. Makalawas tayon nga agnanaod ditoy. Ngam di tay man lanadnadlaw. Nga damot gayam aggigyan iti dayjay abalay. Ay, naibaglakit din tanasiputan dagiti ubing. Tano saan? Ang mga nanyak na pasamak iti dayjay abakat. Huwag nga rod. Intantuman kid di kitaan. Tapno maamuan tati kasasaad na. Sige, lakay. O, Noel, iho. Nakaawag ka mat. Apay ka di. Uwan mama. Naira na ngamin ngawan trabaho kita. Iso ngay nawagan kayo. Kumusta kayon? Okay lang mat, iho. Iso at ikamadanakan. Kat ni Lola, kumusta? Mabalin ko kadi aka sa Rita. Dayjay, nakaturog manan. Amumatan ti bakutan. Nagadula arikrik na. Kasta ka di? Wan,
Iso abay ampay laang tamakainan na. Sana bale, tainton makariing, ibagak to ngay mawag ka, iho. Amangan no sakit mat. Ay, day tangarod ka. Alangarod mama. Urayan nyo ti patulod ko akwarta. Day pa-check up yun ni Lola. Ay, alaman nga rod, iho. Tani, awan ngagpay sunti makukwarta mi ditoy. Alangarod din mama. Kastapay. Inakmatan isagana ti ipatulod ko kada kayo. Sige, iho. Alangarod, bye. Saan anasken ang maamuan ni Noel a pinanawak ni mama iti probinsya? May samot na iti abakan. Napili iti tao akayat na ang mga sikaso kan ko na. Nagriga laki din ay ati bumakat. Agsubli iti kinaubing. Ay, jak lakit di kayat agtarakan iti bakbakatan na kaslaubing. Saan tumala makatulong kaputa bakatan? Ay, jak lakit di kayat. Naimbag nga orasyon, nana. Siyak gayam ni mamita. Isumat ni Lito nga asawak. Naimbag nga oras yun, nana. Kumusta kayon? Agyaman na kada kayo. Baraw kan balasang kaw. Tasinarong karandak. Kastoy. Naliday. Gaputag may saak. Pinanawan na akti kakaiso na nga anak ko. Kat simurot itinakiden na na. Kasta ka di, nana? Uun gayam, nana. Sakbay nga ituloy tayo tagin ni istorya. Mabalin ka di amaamuan tinagan nyo? Solidad di karpiyaw. Ti si bubukal anagan kau barok. Awagan naklaangan iti nanasulay. Taday tangamen ti palayaw kau. Kasta ka di. Ungayam, nana. Nakaumay kami ita. Naamuan mi nga dagayam agnanaad ditoy. Pudno ti imbaga ti asawak, nana. So, pasensyaan da kami lakuman, Kinapudno na. Nabiit pa'y nga imakar kami ditoy. Gaputan nagabroad ti sigod nga akin kukwa iti balay apag nanaadan mi iti asidagyo. Ay, kasta ka day balasang kau. Wen, nana. Ay, wen gayam. Awan ka dit kakabagyan nyo, wen no kakabsat yo? Doa kami laang nga kabsat. Ngam na sa papimusay day di kabsat ko. Gapo iti sakit na iti puso. Awan ka di ti anak yo? Wano apo ko yo, nana? Ada. Ngam adan iti sabali apagilya namang manggad. Isulaang ti kakaisuda nga apok. Amang dungdung launay kanyak. Imbaglakit din. Tasaan nga imala iti naulpit nga inana. Papanam ka di, Labs. Ada ka di napatay kapag namita, nakasukat ka man. Ako Inaksarungkaran ni mama ije probinsya. Taamangan no anya pa'y tinapasamakan ko na. Narigatan, amangan no agipulong iti apo ko na inton sumangpot. Talaga gayam nga awan patagkan ko na ti inana. Awan gayam, no mabisin ka, ada di tati mabalin mo nga iluto. Sana bali, agsubli ak tumula dakos. Sige labs, panawan ka nga rodan. Naipaglakit din, ta sinarungkaran ta day abaket. Tano saan, amangan nuan yan tinapasamak kan kuana. Ay, unay lakit din ti anak na. Di man la na asyan kan kuana. Tinasayaat, bilinan ta dagiti ubing, amapandaag dalos iti balay na. Tani, nagadun dagiti sapot ti lawa-lawa. Kan intan tumot kan dalusan ti aglawlaw ti balay na. Ta nagtatayagan dagiti ruot. Ay, ang mga nuadapay kit di ulag ijay. Day tangarod ka, bakat.
Naulimak mo to'y balay. Kaslawan tao. Ayan nga ta ni mama. Ay na, sapay. Ay, naglalaok ti angot dito unag. Kan nakarugrugit ti datar. Kan agkakaiwara dagiti alikaman. Ay makapadurman da bakat. Mama! Ayan nyo! Nakaturog kayo kade. Mama! Awan mo't sumumban. Ang mga noad na ijay likod ti balay. Mama! Sa dino ti ayan nyo? Ayan niya kayo mutan. Itayak pa'y apukaw. Di kayo mat sumungsungbat. Tulang kayo kade. Ala, tumakder kayo dita. Taing kay dalusan ti unag ti balay. Nakarugrugit. Makapadurman. Ay na. Amumahit anak absuot ako na yan. Iswadya ko na yan makagunay. Kas makitamad. Idya ko na yan makapuwersa ng agbagkat itinadagsan. Uwad gayam. Adda ka dimot mo amakan. Adda, ngam inutan nyo gaputa sa anak unay makaumumay ditoy. Ay na, agyaman nak. Mabisinak ngamin. Nakasano. Di nakmat ngamin umay ikan iti kanag. Wan gayam. Saan ka di pa'y nga imawag ti apok? Kailiw ko ngaminan. Saan pa'y? Makumikom siguro iti trabaho na. Mala, sumrag tayo di tabalay. Taumayo kitaan dagiti ginatgatang ko nga abastuyo. Naimbag nga orasyon na. Umay kami manan. Kaduwami dagiti dua nga anak mi. Taumay da kayo sa rungkaran. Ay. Agmano Lola. Uray siyak. Agmano akmat kada kayo, Lola. Ay na. Kinaimbag nga bigat yo. Kasyan na kayo ti Diyos. Kastamot kada kayo. Naimbag ngagsapayaw. Imay kayo mat. Ay kat pakaragsak launay dayta. Awan anyaman na kada kami, nana. Kinapudno na, imay kami kadagiti anak ko, tapno umay da kayo tulungan. Kasta kaday. Wala na. Imay kami, taumay mi dalusan to'y arubayan ti balayo. Tani, nagpupuskol kan nagtatayagan dagiti ruruot. Ay, narigatan. Amangan no sarkanda kayo ti ulag. Agpay suday ta, nana. Tani, sapay agmay-may sa kayo lang agnanaad ditoy. Kat dagiti mo't duwang anak mi, isuda ti agdalos dito'y unag ti balayo. Tapno di ka agsakit. Ay na. Agyaman aklaunay kanakayaw. Naimbag kayo pa'y. Ngam ti anak ko. Kadorman nak nga inana. Imay ngagpay sunangyag iti taraon kaw. Ngam pimanaw mutla dagos. Ibain naklaunay nga inana. Ala, husto daytan, nana. Tinapatag, adda kami nga ibilang yu akapamilyayo. Kat ibilang da kayo mat akas pamilyami. Ibilang da kayo kas inami. Ken kinapudno na, nana. Agpapada tayo la amarigrigat. Ngam, kabaalan mi ti tumulong. Babaan iti sa bali awagas. Ket baybayan na kami lang kuma. Tapno tulungan da kayo, nana. Kabayatan ti pandangan tayo. Dumngag kayo iti ibaga kada kayo. Erika, Jim, anak ko. Wen tatang. Untatang. Amoyo mat, noan niya ti kasasad ni Nana Suling, alulayo. Saan ka di? Agmay-may sang agbibiyag. Tabinaybayan ti kakaiso ng anak na. Banag asan anasaya at nga aramid ti may nga anak, itinaganak. Ket kayat mi ken ni nanang yo, ama panyo tulungan ni lola yo. Nang runa, no awan araramidan yo. Untatang. Kasanungay. No adda ti di mi kabaalan nga aramidan. Sana bale.
No anyalat ka ba ulan yung aramiden, isuti aramiden nyo. Basta naragsak kayo at tumulong. Umanay daytan, anak ko. Kumusta nga tan nagpaiso ni Lola? Apay atunggal umawag aki ni Mama. Kat kasarita ko man ni Lola. Ngam kaslad da ilimlimad na. Kaslad din na kaya ta kasaritak ni Lola. Anya nga tati kaya't asawan ti kasdingar aramidan ni Mama. Akasla ka na yun na madandanagan. Tinasayat. Tapno makasigurado hak. Mangbili nak itilimod amang paliw kini Mama. Saan ngamin anasaya at tiagparparik na kanyak? Jim, mapantay di ayan ni Lola Suling. Intag papudot iti pagdigos na. Un manang, mabitla nga rod. Taala tay dakkala kaserola. Tay suti pang ipapudutan tay ti danom. Ken mangalat tamatan iti lutun tay jay akanan na. Sige, ading. Sonya Labs, inkakani man ang sarungkaran ti inam? Oh, apay ti inak. Kan apay anadamag mo, no inak manen sarungkaran da bakit? Tiyapanan pain. Bakit kun kunanalatan iti inana? Ilin tayo sukat. Bakit bakit nga dayo nga masyak? Oh, Lords, loves. Apay ka di ana paulimag kamutin. Ay awan. Nadama ko lang. Madlaw ko kit kasla awan patignakin ka. Saan mat nga iti kasta? Makapaumamat gayam no maminsan. Kaputadyak maanusan ti agaywan iti bakit. Makapadurman. Anya? Itaman pa'y anadalos ti aglawlaw ti balay. Namulaan pa yun iti nagduduma sabsabong iti sango ti balay. Idinto ta saan matakastoy asigod. Doa nga uping tagsibsibog kadag iti masetas. Adek, timbalyaw ti balasitang kat nakita na kon. Ay, naimbag nga orasyo, apo. Asino kayo kadi? Kan anyat masapul yo? Siyak ti rumbang agdamag. Asino kayo? Kan apay nga da kayo iti balay ko? Balay ko? Kunayo? Nukas na. Da kayo nga rod ti anak ni Lola Suling. Wan, siyak nga rod. Kan apay nga amam tinak. Kat inawagan pa'y iti Lola. Idinto ta di na kayo matkapkapin ano? Kabsat, iso nga da kami ita ditoy. Gapot ta maasyan kami launay iti inayong. Iso akayat mi atulungan. Nakita mi ngamin nga agmaymaysa, nga agnanaad ditoy. Kat agkakapsutan. Iso akas jay. Numan pa'y saan kami makatulong babaan iti nain materyalan abanag. Gapota marigrigat kami laeng. Napigsa kami mat. Kat gapota da kami mat nga rut ti makabaal. Pakaragsakan mi launay ti tumulong iti padami nga agkasapulan. Anya? Wen, kabsat. Dayta, ti kinapudno. Anya a klase nga anak ti inak. Nabayag gaya man na pinanawan na ni Lola iti probinsya. Kat simurot iti lalaki a karelasyon na. Isumot lagay matunggal umawagak. Kaslad da ilimlimid na. Adi na kayat amamwak. Kandi na kayat amakasaritak ni Lola. Naimbaglangan, tada na asya a tao. Nga isuitan ti mga asikaso kini Lola. Kat imbilang da pa yan akamang ti pamilyada. Sana bali, lipasak lang ti kontratak. Agbakasyonak ejay Pilipinas. Ne, apay ngay. Ayan nga tan ni Ludring. Nakunanay di kalmang nga dalapapanan na biit. Nga maging gayta, di pa'y mula si Mangpat. Wah, napnapanan namat nga tan.
At nang ilukat itirwangan. Ang mga naisudaytan. Oh, Lods! Sa dino ka di tinagapwam, Labs. Kanapingita ka lang sumangpot. Labs, kunayo, mama. Ha? Noel, si kakadidaytan, iho. Juan, siyak nga rod. Ti anak yo, mama. Saan kat ati agnagan iti Lods, kan inawagan nyo pa'y iti Labs. Iho. Pudno gayam tinakadanon kanyak. Adda ka din nayo. Binaybayan nyo ni Lola. Anya a klase kayo nga anak, mama? Siyak nga anak yo. Nagsakripisyo ak iti mano atawan iti adayo. Tapno laang matulungan kayo. Ngam anyat inaramid yo iti inayo. Noel, iho. Naimbag pa'y dagiti sabalya tao. Asaan tayo akapinpin ano? Tain sakit da ni Lola. Ti ko nayo siguro. Jack maamuan tinapasama kanya. Noel, iho. Pakawanan na ko ba? Ang lunak, nadagsan ti basol ko kapoy tinaramid ko kada kayo kin ni Lola. Isa pakawanan na ko ma. Sana siyak ti pagkidawan nyo iti pamakawan, mama. Tas saan asak ti nagbasulan nyo? No amuyo ti agkararag. Agparintumang kayo. Kat agkid daw kayo iti pamakawan ti na Marswa. Kalpasan na. Agkid daw kayo iti pamakawan ni Lola. Di tayo ulpitan dagiti nakapoy, no di kat datayo kuma timang pakirad, kan mang papigsa kadakwada. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Tito Kapitulo 3, versikulo 2. Ibagam kadakwada adida mamadpadakas wano makiringgor, nudiket naparbeng, ken manakigayem da kuma. Nataknang kumaakanayon ti panakilangan da iti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampo dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anyan ter aramitin nyo, tata. Ay, dalusan mi man titalon ni Almira. Tamulaan mi man. Anya? Agpatakder kamin tumat lang iti simple akalapaw mi ditaw. Mulaan yung titalo at talon? Wen, isupay nuad da maapit may. Da kayo ka ditiag na diti dayjay abalay. Wen, da kami ti asawak. Apay ada parikot? Awan matkit day. Nasaludsod ko laeng baraok. Mulaan nyo magaya man ti pagnaan may. Ay nalawa matkit day. Mabalin nyo timag na itiigay. Da kami pa ti agad, Diyos. Imbis nga da shortcut na pagnaan da tao. Awanan ang tamulaan da batin. Anyat ibagbaga ang baraok. No, anya tinangagyo, isuday jayan. Makapaasar kayo. Anyat nagsaritaan nyo iti dayjay alalaki, lakay. Sinaludsod na, no anyat ti aramiden ta ditoy. Day, apay kanumay. Jack man amaw. Adang aron ibagbagaan na, hanggang Jack na awatan. Ay, apay nga rod, akas jay tituno ti boses na. Kasla makaungay. Un nga raud. Ay, mas daawak matlaeng. Tinawatak laeng nga imbaga na itay. Ket mulaan takanaw ti pagnaanda.
Mabalin mo't amagnada iti igid. Nga rod sa bali man ti madlaw ko iti daydi alalakay. Kaslaad da kayat na asawan, hangam di namat may diritso kanyak. Ay, sapay la kumaa, takam maliti pampanunutem, lakay. Ay, sapay la kuma, taawan rom swa aparikot iti nagbabautan tayo. Makapaasar dagijay alakay kan bakit? Asino, Winston, lakay. Tingag daldalos di tatalon. Aywon. Inpamulan sa kanumot ni Almiran ti talon na. Masurunak. Imbis nga da shortcut apagnaan. Awanan tamulaan dan. Ay nalakay, saan mo't a problema dayta? Anusan ta ati magna iti igid? Imbis nga da shortcut apagnaan. Tinapatag, adala tapag naanta. Nung nga dati awit da tawa na dagsain. Kasta talaga alakay. Dumtang tulat at igundaway, anas kan nga agad jas tayo para itipada tayo a tao. Jak kaya ti kasta. Nalipatam ka din ti inadal tayo idi Domingo. Ah? Kayat mo, tabasaak manen para kan ka. Ura niya pa iti ibagbagam. Sa anak nga agad jas para kadakwada. Maditi makiap-apalakay. Nagalas akitaan dayta. Bakit lang tiyada dito Magnaklat ta dito sentro. Ay, nay. Saan ko maadita ati pagnaan niyo? Dito iti sigod a pagpagnaan may. Ada na imula dita, barok. Apay amin nulaan nyo nga men. Amuyo adalan. Ay, nawayamot iti igid, barok. Saan ko maadita sentro ti pagnaam? Taamangan no maibadek mo tinaimula. Basolyo Apay nga minadiyo inlisi iti dalan ti magmulaan nyo. Ay, anyat di mo maawatan aya, barok. Nasayaat mo ti nakisarita mikan ka. Apay akasta ka kada kami. Katawan mo't dakas nga aramidan mikan ka. Napasamak dito, bakit? Imbadag na matinay mula. Ni Winston tinangaramid iti kasta. Ay, imbagak mat, nga anusan dati magna iti igid. Natangsit nga agsasauday jay. Kasla agberbirok iti apa. Ay, unay inday jay a tao. Ay, Jack amo. No apay amaditi pan nakilangan na kadata. Katawan mo't amok abasol taken kwa na. Nasaya at matsiguraw ti pan nakisaritam kan kwa na itay bakit. Huwin mo't. Ang kasjay lata mo't ti panagsungsungbat na. Kas na ko nakitayan. Kas laag berbirok iti apa. Ay, napnapanan nga iti panunot da di a tao. Pangasim kumabaraw. Anyat masapol yaw. Anusam ti magna iti igid ti talaon. Tapno di mo maibadak ti mula may. Sino kayo kumamang ibagay ti kasta kanyak? Makisarsarita ak iti nasaya at kan kabaraw. Tapno ibagak kada kayo. Kabaalan mi abayadan ti pagnaan mi. Anya? Iso adida kang paritan amag na iti sentro ti talon. Ta iso ti sigod adalan mi. Nawatam. Ha? Ti kanyak laeng. Apay dagayo day jay? Ginatang yaw? Ay, saan? Mulmulaan mi laeng. Mulagayam. Apay aparitan na kami ngayam magna. No saan nyo gayam adaga ti mulmulaan nyo? Kumusta ti panagmulayo, tatadado? Agparikot kami nga rod kan ni bakat kaw nakaw. Apay tata, anyat pagparparikutan nyo kanina na Vilma. Dayjay a Winston Ha? Apay ni Winston? Kayat na timag na iti sentro ti talaw. Iswa dayjay. Mabadakan na matang dagiti mula may. Apay akas tangay. Di da ko mamat ibadak tinaimula At dadalan iti igid ti talaw. Ngam kayat na iti sentraw. Ta shortcut kanaw.
Anya matan ni Winston. Nakuna na pa'y kit day. Akabaalan na agatangan ti pagnaan na. Naibaga na ti kasta, tata. Uy, nakaong. Una yun day dya a tao. Nagturad matan anang isawang iti kasta. Iswa kasaritam tuman. Di mi kaya ti makiapa. Nang runa pa iti kasto nga edad may kanina na mavilma. Di kay madanagan, tata. Kasaritak to day dya a tao. Apay akas di timbagbagam kada tatadado. Kabaalam ka no agatangan ti pagnaam adaga? Sino tinangindanon kan ka, Almira? Ni tatadado. Nakakaasi ti langana. Idi may dito balay. Ay. Awan yung magbaga akasta. Naglain ka nga agarami diti istorya na di alakayan. Imposible mat nga agulbod ni tatadado. Patpatsem, ti dandanon na. Nalay nga drama da di alakay. Di pa lang kami nagartista. Madimat ati kasta pa nagsasaom iti padam a tao. Imbes a makipagayam ka kadakwada. Oho. No nga ta ibaddak damat ti mulam. Anya nga tamat ti mariknam. Pasensya kayo, Nana Vilma. Inapa na kayo man gaya man nila kay ko. Ay, wen nga rod. Uray na saya at ti panakisarita mi kan kuana. Kat awan matlatta. Madi matlatta ti panakilangan na kada kami iti asawa. Man nakiapa mat ngamin day di a tao. Di na pa'y amo ti makigayam iti pada na a tao. Ay, madlaw nga rod. Uray kasanupay ti kinasaya at nga ipakita mi kan kuana. Di kay madanagan, Nana. Kasaritak man ti asawa. Ay, agyaman akno kasta, Marisa. Awan ti rombang apagyamanan nyo, Nana. Masapul lang siguro ang maiulit-ulit kan kuana. Sakbay nga agnakam. Kasta timbaga ni Winston? Wen, auntie. Kabaalak abayadan ti pagnaak. Kunana kano ka ni tatadado. Ti kayat na asawan. Kabailan na abayadan ti dagam adalanda. Isumot ti naibaga ni tatadado kanyak, auntie. Nagturadan nga agsaw iti kasjay tay jay a tao. Tinantupay mabayadan ti dagak anang isaadan na iti balayda. Kunak man no nabayadan dan, auntie. Ay saan pa'y kaanakan? Nagrigat mga ruda masingir day jay a Winston. Ay, nagpating galagayam iti sao. Kanaw nga imbaga na ti kasta. Idilaang napalabas a bulan, auntie. Mapanak tuman iti ayanda. Agsingirak man. No ibaga na akabailan na abayadan ti dalanda. Ada siguro kwartada. Siguro auntie. No, saan nga inuulbod ti ibagbaga na? Apa yan tata? Anyat inararamid nyo? Nay. Anyat basol ko kan ka, Winston. Apa yan nakarugrug iti pagnaan? Tidalan ti kahit ko asawin. Tidalan nga asidag iti ayan da Almira. Nay, awan amok dita. Manmanu amag na kami jay. Da kayo siguro tinagiwarwara niya. Nay, saan? Idi awan kayo pa'y nadalos na dya pagnaan me. Itatadda kayo, nakarugrugitan. Apay ay akasta ka, baraok. Kaslag birbiro ka kanayon iti apa. Ibagbagak lang ti makit-kita, tap na umuyo. Tap na makarik na kayo mata. Lumabasak man, Maribilma. Day, si kamot gayam, sarya. Ay, sa dino ti papanam. Iti ayan da Winston, Maray. Nay, apay? Mapan ko man singiran iti utang na kanyak. Utang? Wan. Saan da pa'y abinayadan ti dagaan ang ipatakderan da kanibak na iti balayda? No kasta. At damit gayam utang da kada kayo. Ada Kabailak agatangan ti dalan ka kung kunana kanu kada kayaw. Pudno ka day?
Ay, wan. Kasta nga agpay sutiin sawang na. Idi imparit mi amagnada iti sintro ti gargardinan may. No kasta nga raw, adamat siguro kwarta na. Mabayadan nan ti utang na kanyak. Nakaumay kayo met na nasarya. Imbayak ta singirak ti bayad ti utang yu kanyak. Ay, ako ah. Nabayagan day jay nga utang yu kahit. Pasensya kayo. Mawampay kwarta amita na. Kaano nga raw da makabayad kayo ngay? Kabailan mi agatangan ti dalan may kun kunam kanumay. Tiamok akit adagag pay sukwartayaw. Awan na. Awampay. Aginggat kaano nga ron nga gurayak ngay. Agdiskitar kami pa kanibakit ko na. Itulod ko nito itayan nyo. No, da madiskitar may. Ay, adamat gayam utang da Winston ka ni Marisaria. Adaya. Nakadamagam met bakit? 5 bas itay ni Marisaria dito ibalay. Mapan ka no agsinger. Kunak man no adda kwartada. Takabailan da agatangan ti pagnaanda. Ang adamat gayam utang da. Ay, jak ammo kadakwada. Agpapada tayo laeng gayam. Ang amno agsasao. Kunamlan asino akangatuan. Punula unay tinaibagam bakit. Di na amaw ti makigayam iti pada na tao. Nalastog pa'y ngagsasao. Naimbaglaengen tanasingpet ni Marisa nga asawa na. Inaramid mo ka din ti ipaparamid ko kan ka, Winston. Saan pa'y bakit? Ni, apay ngay. Imbagak mat kan ka nga asikaswam, tawan oras ko. Imay nga ron ni na nasarya dito'y balay. Kat, Sing-singirin na ti utang ta. anya? Makapasar na dyan bakit? Di na mo ti aguray. Nakisarita ka ko mga rod ay tinasayaat kan kwa na. Kaya sumuti naramid ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ad-ad da makaungat day jay, no madi ti panakilangan mo kan kwa na. Kat amo nga da utang ta kan kwa na. Anda nga ron nang indanon kan kuha na iti insawang ko. Anya ti insawang mo ay ha? Diyo imbaga, kakabailak agatangan ti pagnaka. Naibagak lang dahil dyan, ita makaungutak ka ni Tata Dadaw. Agtanang kamot ngamin, inton sumaruno. Saan ati kinatangsit mo ti ipakpakat mo? Kansakbay ngagsao ka, siguraduam akabailam atakderan ti bagbagam. Basol ko manayin. Diyay kunak nga roden, agbalin ka anasaya at itipadam a tao. Iti kasta, nasaya at met ti ipakita daken ka. Anya ti mulmulay o Tata Dadaw. Nay, si kamat gaya mo Winston. Agmula kami iti manay. Manigayam ti imulay o ita. Wen, isupay Ay, agpatuloy ak nga roden tatatat no di kay mataktak. Makitang danak mat itayan damanong Robert ita. Sige, agan anad kamat. Ay, lakay. Anyak naknakan na day jay. Nasaya at mutan ti panakilangan nakin ka. Wen nga raw. Kala at asiming part. Mas daawak man iti day jay at tao. Wano, nakaamiris nga taa bakit? Saan tay nga amaw? Angam sapay la kumaa. Tapod no, anak kaamirisan. Amo, mas daaw da na Vilma kan tatadado kan ka, lakay. Apay ngay? Salsaludsudan da, no anya ka no tinaknakan mo. Anya? Wana, takalaat ka no asimingpot ka kadakwada. Nakaisam ka kanupay tunggal lumabas kay ti ayanda. Pudno ka di dayta. Wen, bakit? Amangan mo't no dadaka sa panggap mo. Iso nga agin sisingpot ka laang kadakwada. Saan mo't na bakit? Naamiris ko lang amin ti bindot ko. Anya? Sana nasaya ti panakilangan ko kadakwada iti kalabas. Nga urawan basol da kanyak. Bindot ti kasday nga nararamid ko bakit? Ay, agya manak unay Diyos ko. Nalaulawagan mo't laang ti panunot to'y asawa. Husto ka.
Rumbang nalangan nasaya ti panakilangan tayo ti pada tayo at tao. Tapno nasaya at may ti ipakita da kada tayo. Liklikam ti apa. Liklikam dagiti makapasair abalikas. Agbalin ka anaimbag iti pada matao, iti kasta, agtalinaed ti kapya, kan agtalinaed ti nasayaat alinangan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.